Asmi nella neqqar lycée technique, nekk d Harun Ouahmed, on avait décidé de faire le premier dictionnaire teqbaylit. À l'époque, justement, tella la télévision, on avait un problème, mot technique et la télévision. Alors, neṭṭef-d justement, nettxemmim. Nufa-d yiwen wawal, qqaren-as tiṭṭifẓert. Yettusemma, quand on dit une parole, la parole. Ad d-tiniḍ awal, awal ilaq ad tɛebbreḍ, ilaq ad thedreḍ, ilaq ad k-yefhem yiwen. Une image, elle vaut mille mots. Mais la télévision, elle assemble l'image et la photo, ça veut dire on a un moyen qui est encore 10 000 fois plus puissant. Yettusemma win ifehmen ad yefhem, ad iḥuss, yernu ad tekcem zdaxel. C'est pour ça, c'est très important ce que vous faites. Yettusemma vous facilitez, vous apportez la science, vous aidez les gens à se connecter, à se connaître, à se sentir à l'aise. Et l'information, elle est très, très importante. Nniɣ-ak-id toutes les réactions chimiques i iḍerrun, i yettwaxedment, ttxedment, pourquoi ? Parce qu'il y a un contact. Amek i qqaren nekni Leqbayel, afus deg ufus. Yernu le contact, mi ara yili, yettusemma ad tḥusseḍ. Mi tḥusseḍ, ad twaliḍ, tu deviens curieux, ad tfetḥeḍ allen-ik, ad tfetḥeḍ imeẓẓuɣen-ik, ad tḥewwseḍ, ad tcummeḍ. Sans contact, ad tagadeḍ. Mais ma yili le contact, afus deg ufus, déjà tella la force. Ma tili la force, tout est possible. Amek i d-nenna, nenna-d afus deg ufus, wakken Taqbaylit TV agataya ad d-tlal yernu ad texisti.